Чӑваш Республикин культура тата тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Станислав Григорьев композитор та музыка вӗрентекенӗ 65 ҫул тултарчӗ. Вӑл пӗтӗм ӗмӗрне кӗвӗ-ҫемӗ ӑсталӑхне халалланӑ. Паян кӗнекисем тӑрӑх ача-пӑча музыкӑна вӗренет. Ун пуҫарулӑхӗпе инструментсемпе вылякан «Шанчӑк» ансамбль йӗркеленнӗ. Вӑл хальхи самана ыйтакан кӗвӗ-ҫемме тӗрлӗ конкурса янраттарса ҫӗнтерет. Ҫутҫанталӑк панипе нихӑҫан та ҫырлахман вӑл, кам пулассине ачаранах чунпа пӗлсе туйса тӑнӑ. Ҫавӑнпах музыка чӗлхине лайӑхрах ӑнкарас тӗллевпе Элӗкрен тухнӑ саккӑрмӗш класс ачи Шупашкара парӑнтарма хӑпарнӑ. 65 ҫул хыҫа хӑварсан та пӑрчӑкан пек лара-тӑра пӗлмен Станислав Григорьев чунӗпе ҫамрӑк пулнине куҫӗнчен вулатӑн. Ӑс-хакӑлӗ ҫивӗч, чун-чӗри вара ҫав тери сисчевлӗ. Ун кашни хусканӑвӗ эпир илтмен хӑй анчах пӗлекен кӗвӗ-ҫемӗпе ҫураҫулӑх тупнине асӑрхатӑн. Эп вара хӑш-пӗр чухне ман мӗнле те пулин проблемный вопрос решать тумалла, эпӗ ларап за рояль и выляма пуҫлап. Вӑл вӑхӑтра шутлап, мӗн тумалла, мӗнле тумалла. Пур ӗҫе те, ыйтӑва та музыкӑпа татса пама хӑнӑхнӑ Станислав Григорьев. Итлеме пӗлмен пуҫтах ачасене те кӗвӗ-ҫемӗпе ҫавӑрма пулассинче вӑл иккӗленмест. Недавно пӗр ача ман питӗ, ну, ытлашшиех заниматься тумасть, интересно мар музыка. Вот эпӗ валли ҫыртӑм вара баянпа ҫак музыкӑна ҫыртӑм та вӑл с удовольствием прям пӗр ик виҫ эрнерен вӑл вӗренҫ ҫак, ҫак музыкӑна, эп ҫырнӑ музыкӑна, и питӗ лайӑх вылять халь вӑл. Шкул ертӳҫи вӗрентӳ кӗнекисем те ҫырать. Кун уттинчен юлас мар тесе халӑх юррисене илемлетме мехел ҫитерет. Вӑл хӑй те ачасен ҫулӗпе утнӑ. Уҫӑ саслӑ Асакасси ҫамрӑкӗ Элӗк районӗнче иртекен конкурссенче хӑйне ҫине-ҫине тӗрӗсленӗ. Агитбригада ушкӑнӗпе хӗл сиввисене пӑхмасӑр купӑса кутамккана чикнӗ те йӗлтӗр ҫинче ҫухрӑмсене ҫӑмӑллӑнах парӑнтарнӑ. Юрӑ-кӗвӗшӗн ҫунса тӑракан Стасике бригадирта ӗҫлекен ашшӗ те чарайман. Ялта ӗҫ нумай. Ҫум ҫумламалла, утӑ кӗртмелле, утӑ ҫулмалла. Атте вара мана калать, мӗн тет, мӗнле поступать тума, ниҫта та каймастӑн, утӑсам кӗртмелле, вӑхӑт ҫук, анне учитель пулса, вот вӑл все, вӗренме каять. Мандолинӑпа калакан математикӑна вӗрентнӗ амӑшӗн пехилӗпе ӑна ӑнланакансен йышӗ ҫулсеренех ӳссе пынӑ. Станислав Григорьевӑн мӑшӑрӗ те аккордеонпа калать иккен. Ачисемпе мӑнукӗсем те Степан Максимов ячӗллӗ шкултан вӗренсе тухнӑ. Чи ватӑ музыка шкулӗнче ӗҫлеме тивӗҫ пулнипе мухтанмасть вӑл, анчах куншӑн питӗ хӗпӗртет. Ма тесен суйланӑ ҫулӗнчен пӗр самантлӑх та пӑрӑнмасӑр, тӳрӗ кӑмӑлпа, уҫӑ чунпа 65-мӗш ҫул такӑнмасӑр утать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Шоклев.